Hepimizin aklındaki o büyük soru. Adil ve barış dolu bir toplumu nasıl kurarız? Bu binlerce yıldır filozofların uykularını kaçıran bir soru. Bugün bu soruya öyle radikal bir cevap veren birini konuşacağız ki modern dünyanın temellerini adeta sarsmış. Immanuel Kant. Hadi Kant'ın bu büyük siyasi projesine hep birlikte bir göz atalım. Ama önce şöyle bir durup Kant'ın hangi entelektüel ortama konuştuğunu anlamamız lazım. Çünkü o sahneye çıktığında siyaset felsefesi iki dev ismin gölgesindeydi. Bütün tartışma onların etrafında dönüyordu. Evet, o dönemin en can alıcı sorusu buydu. Belki basit gibi duruyor değil mi? Ama aslında bütün modern siyaset teorisi tam da bu sorunun üzerinde yükseliyor. Devlet dediğin mutlak güce mi dayanmalı, yoksa asıl amacı insanların malını mülkünü korumak mı olmalı? İşte dönemin en büyük kavgası buydu. Bakın, bir tarafta Thomas Hobbes var. Diyor ki, insanlar kendi haline bırakılırsa birbirini yer. Herkesin herkese karşı savaştığı bir kaos olur. Çözüm ne peki? Bizi demir bir yumrukla yönetecek mutlak bir güç. Yani o meşhur Leviathan. Diğer yandaysa John Locke var. O biraz daha iyimser. Hayır diyor, devletin asıl görevi bizim doğuştan gelen haklarımızı, yani hayatımızı, özgürlüğümüzü ve en önemlisi mülkiyetimizi korumaktır. İki fikir de kendi içinde tutarlı ama işte Kant'a göre ikisi de asıl meseleyi gözden kaçırıyordu. İşte tam bu noktada Kant sahneye çıkıyor ve resmen masayı deviriyor. Siyaseti öyle anlık tecrübelere ya da duygulara göre değil, sarsılmaz, kaya gibi sağlam bir temeli oturtmayı öneriyor. Akıl. Aynen öyle. Ne mutlak güç ne de mülkiyetin korunması. Kant'a göre adil bir devletin temeli bambaşka bir yerdeydi. Kant'ın hayali siyaseti adeta matematik gibi kesin kurallara bağlamaktı. Düşünsenize, 2 ile 2'nin 4 ettiğini ispatlamak için sokağa çıkıp deney yapmıyoruz değil mi? Bu aklımızın bize söylediği bir şey. İşte Kant diyor ki adalet de böyle olmalı. Anlık çıkarlarımıza, geleneklerimize bakarak adaleti bulamayız. Cevap dışarıda, tecrübede değil, tam burada, aklımızın içinde. Yani işin özü şu, Kant için siyaset, bugün hangisi işimize gelir ya da kalabalıklar ne istiyor gibi sorularla yapılmaz. Asıl soru şu olmalı, akıl ve ahlak açısından evrensel olarak doğru olan ne? Bu gelip geçici fikirlere değil, zamana meydan okuyan gerçeklere dayalı bir siyaset arayışıydı. İşte bu yüzden buna Kant'ın siyasetteki Kopernik devrimi diyoruz. Nasıl Kopernik çıkıp, hayır evrenin merkezi dünya değil, güneş dediyse, Kant da siyasetin merkezine insanın mutluluğunu ya da güvenliğini değil, aklın evrensel yasalarını koydu. Bu bakış açısında gerçekten de devrim gibi bir değişiklikti. Peki tamam, bu akıl ilkeleri kulağa hoş geliyor da bunlarla somut bir devlet nasıl kurulur? Gelin şimdi Kant'ın akılcı devletinin temel taşlarına bakalım. Kant'a göre meşru bir devlet, yani bir cumhuriyet, 3 temel ilke üzerine kurulmalı. Birincisi özgürlük, yani kimse size benim gibi mutlu olacaksın diyemez. İkincisi eşitlik, yani kanun önünde en tepedeki de bir, en alttaki de bir. Herkes aynı kurallara tabi. Üçüncüsü de bağımsızlık. Bu da demek oluyor ki siz birilerinin piyonu değil, kendi aklıyla karar veren, sorumluluk sahibi bir yurttaşsınız. Kant, o meşhur toplum sözleşmesi fikrini de alıp bambaşka bir hale getiriyor. Ona göre bu tarihin bir döneminde atılmış bir imza falan değil, hayır. Bu, bugün, şu anda bir yasa çıkarırken kullanmamız gereken bir test, bir turnusol kağıdı gibi. Kendimize sormamız gereken soru şu, aklı başında bütün bir halk bu yasaya kendi rızasıyla evet der miydi? Eğer cevap hayırsa, o yasa adil değildir, bu kadar basit. Ama Kant burada durmuyor. Onun vizyonu tek bir devletin sınırlarını aşıyor. Bütün bir insanlık tarihine bakıyor ve orada gizli bir amaç, bir yön olduğunu söylüyor. İşte buna teleoloji deniyor. Yani tarihin rastgele olaylar yağını olmadığı, bir hedefe doğru ilerlediği fikri. Kant'a göre tarih sürekli bir kaos ve yıkım değil. Evet yavaş ilerliyor, evet çok sancılı ama sonuçta hep daha akılcı ve ahlaklı bir yöne doğru gidiyor. Hatta Kant'a göre o korkunç savaşlar, kanlı devrimler, bitmek bilmeyen çatışmalar bunların hepsi aslında o büyük planın bir parçası. İnsanlık bu acı tecrübelerle ders alıyor ve en sonunda barışın ve düzenin tek mantıklı yol olduğunu anlıyor. Sanki doğanın kendisi bizi ensemizden tutup akıllı olun artık der gibi zorluyor. Ve şimdi Kant'ın en ilginç fikirlerinden birine geldik.
Diyor ki, bizim o kötü olarak gördüğümüz özelliklerimiz var ya, hırs, rekabet, gösteriş merakı, işte bunlar aslında bizi ileriye taşıyan motorun ta kendisi. Birbirimize tahammül edemediğimiz için daha iyi yasalar yapmak zorunda kalıyoruz. Ama bir yandan da birbirimiz olmadan yaşayamıyoruz. İşte bu çelişki, bu toplum dışı toplumsallık bizi sürekli gelişmeye itiyor. Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde Kant'ın o büyük, nihai hedefine ulaşıyoruz. Savaşların tamamen ortadan kalktığı bir dünya. Kant bunu sadece hayal etmemiş, 1795'te Ebedi Barış Üzerine diye bir eser yazıp yol haritasını da çizmiş. Neler var bu planda? Birincisi, bütün devletler cumhuriyet olacak, yani halkın sözü geçecek. İkincisi, devletler bir araya gelip bir federasyon kuracak ama bu tek bir dünya devleti olmayacak. Ve tabii ki ticaret. Kant'a göre ticaretin ruhu savaşla uyuşmaz, barışı destekler. Ayrıca gizli savaş anlaşmalarına da son verilecek. Peki bu size bir şeyler hatırlatıyor mu? Mesela Birleşmiş Milletler ya da Avrupa Birliği? Evet, Kant'ın 200 küsur yıl önce ortaya attığı bu fikirler, bugün bizim dünyamızı şekillendiren uluslararası kurumların adeta temelini atmış. Düşünsenize, belki de farkında olmadan onun hazırladığı bu taslağı hayata geçiriyoruzdur, ne dersiniz? Ve bu da bizi son soruya getiriyor. Acaba insanlık tüm bu kaosa, savaşlara rağmen yavaş yavaş ve belki de farkında bile olmadan Kant'ın o büyük barış planını gerçekleştiriyor olabilir mi? Belki de tarih tüm o karmaşanın içinde bizi gizlice daha akılcı ve barışçıl bir geleceğe doğru itiyordur. Üzerine gerçekten de düşünmeye değer bir soru.